Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chala mwamba? Kunotu tasisani kai. Kunotu ni kwa Navicha. Kwa ndani? Ine nimangoti kwa kweni. Ndiye musabangise manyazi kweni. Chala mwamba. DPP woye! Professor Thabita Mtarika woye! ANSAH woye! Mere Navicha woye! Amwanamveka woye! Anchacha woye! Ife tonse woye! Moni nonse. Tiri kuchipinda. Chipinda. Ikakhala nyumba amati ku masters. Kogona bambo ndi mai. Ndiye kuti mawo chepa chabe. Kunoko ndikumene tikudalira. Munthu amene mukuyima naye kuno onabo Mere Navicha ndamenenso chipani tikudalira. Malawi monse muno chipani chachikulu kwambiri ndi DPP. Chipani chachikulucho mzimayi wamkulu kwambiri muchipani chimene chocho ndiye Mere Navicha. Ndiye kunoko tigwirizane. Sindikufuna kuno chikangawa izapeze voti imodzi. Tukumvana? Tukumvana? Ifeyo tikamati tiwina tikuyamba kuwerengera inuyo kaye. Ona Mere Navicha ntchito zawo maziziwa. Ndiye kuti pamenepo ndi suti. Adadi ona Navicha makansala athu. Chimanga. Koma nimafuna ndinene mawawa. Pano tabwera ndi Dr. ANSAH. Ena mangomva koma timafuna muzaone. DPP wae mukayang'ana kuntunda konse kuzipani zazikuluzo kulibe amene watenga running mate mzimayi. Mwaziona nokha? Angotenga namba ava zokha. DPP wae koma adadi DPP wae muimbabe anyamata muimbabe. Adadi atilera ifeyo ndipo alimba nafe toka. Ndiye anaona kuti yayi anangawa ndi apezereso mami. Asamaleso ndi chikondi cha mayi. ANSAH simphwepa yayi. Muluzi mmene ankalamula dziko lino anamusankha Dr. ANSAH kukhala chairman wa National Tribunal, National Compensation Tribunal. Anamusankha Dr. ANSAH kukhala chairman wa Constitutional Conference. Ndikunena atu amuluzi itu. Chifukwa zulonda mumva mwana oja amataka akadya cholimba ndi sausage. Mwana okulira kumpanda akulankhula zopusa za Dr. ANSAH. Ndiye mafuna ndimuyankhe kuti abambo ake anasankha Dr. ANSAH kukhala chairlady wa National Compensation Tribunal Malawi muno. Bambo ake omwewo anasankha Dr. ANSAH kukhala chairman wa National Constitutional Conference. Nimphwepa? Kubwera malemu bingu mzimu wawo use muntendere. Anasankha Dr. ANSAH kukhala Attorney General. Koma naiwala amuluzi omwewo amene mwana wawo akuti ANSAH ndosaziwikayo. Amuluzi abambo ake anasankha Dr. ANSAH kukhala High Court Judge.
atupere tukuziwa waja ndrama za MCP, tukuziwa zimene anabweresa asembereka kwanuko ndi mafigures omwe $. Ndiwe agent wa chikangawa, zipanga kampeni yako ya UDF koma usalowereza atu za DPP. Tikuziwa akutuma kuti yese kugawa mavoti koma amalawi anachenjera, takutulukira ise wachepa DPP waye. Ndanena pano kuti malemu Bingwa Mutharika anasankha Dr. Jane ANSAH kukhala Attorney General nzima yekayo Malawi muno amene anakhalapo mkulu woyendesa za malamulo kuboma palibenso. Kubwera Professor Arthur Peter Mutharika anaonaso ntchito zawo ndi kuwasankha Madam Dr. Jane ANSAH kukhala chairman wa Malawi Electoral Commission. Ma president atatu kusankha munthu mmodzi mwe mipando yaikulu ndiye lero atupere uchamata akaluza chisankho kuthawa kupita ku China kuti siyatoka tizikukuta kuno chinangwa iya kudya uko ma sausage. Ndimuuze ulendo uno ukaluza usathaweso ukhale nafe amene ukuwasapota ng'onawo uzaone mapeto ake zimaza kupange wewe. Uzasanduka wewe chikangawa namba 2 utenge mawu ainewa. DPP waye ndilekeze pompo paliye naso talankhule koma tasangalala kuno tagwirizana chinthu chimodzi. Chimanga tamvaneti. Ambuye akudaliseni nonse zikomo kwambiri. Zikomo. Chala mwamba. Icho. Apita woye. Dr. Jane ANSAH woye. Mai takulandirani ndi manja awiri pano pa tcholo. Ife tamva kukoma kwambiri. Lero mene imakwana hafo ya mamawa avipi andizo za ndifoni. Akuti kodi wakonzeka pa ground ipo? Ndikuti ndakonzeka. Akuti kupaka masela lero ntchito yako ikuta. Ndeli kuti sitaiya. Tikira ntchito. Bwa ulemu ndi apase ainu wake a constituency ino. Olemekezeka mai watu mai wa mbeu mai Navicha tieni pamwamba hapo mukwele pamwamba hapa. Taonese Dr. Jane ANSAH kuti timakonda kuno. Chala mwamba. Icho. DPP woye. Professor Arthur Peter Mutharika woye. Dr. Jane ANSAH woye. Mwana mveka woye. Chukuni chausi woye. Cholo taufa woye. Zikomo kwambiri. Choyamba mundilole ndipereke ulemu ndilotutumira kwambiri payima ine pano ndayima ndi Vice President amene akubwera pa 16 September pano. Ulemu wanu Dr. Jane ANSAH kuno ku Cholo Tava constituency takulandirani manja awiri. Ulemu Vice President achigawo chili chakuno kumwera Honorable Joseph Mwanamveka MP. Ulemu a regional governor Bambo Nchacha chikundi cha utsi komanso mai Maria Mainja director wa mai chemwali wanga nda mai wonse pamene pa region. Ulemu Honorable SULEMAN omwe ndi organizing secretary pangolini wathu ulemu wanu. Akuluakulu onse mwachoka kunjira mwina nthawi ingandithere ndi maulemu mundilole kuti kwinako ndisunge koma mungomva muntima. Kunoko ndipereke ulemu kwa district governor anga Bambo Jaswabande ndi komiti yonse ya district ili pano. Constituency governor Bambo Umali ndi constituency committee yonse. Mazoni leader nonse muli pano. Ma area chairman nonse muli pano. Ma chairlede onse aku ma area mwabwera pano. Ana dati kuno kuthamva ulemu wanu. Ana dati ulemu wanu taunyadirani kwambiri.
Olemekezeka Vice President yathu sonkhano tinaulandira mozizimutsa lero ndi Monday ndi tsiku loti kumakhala msika waukulu mudera lino tinakhala chotivuta komabe titayesayesa kukagwada kwa mafumu athu ali apo anachilola kuti atiyeni tiyese tifuulira titumanya mata afuulire mundilole ndi athokoze mafumu ndi apatse ulemu wawo kuchoka pansi pa mtima wanga aja akuyankhulani pano ndi agrupu anjovu agrupu athu akazi adera lino komanso pompaja pali agrupu asemu kungodumpha nsewu mbali yauko ndi agrupu asemu pali mafumu awo maviye onse ochoka maufumu amene wawa panonso pali abusa a evangelical amalo ano ndi abusa akavalo alipo mpano amene so alemekeza kubwera kwanu mama ndikuthokozeni mafumu athu chifukwa cha chikondi chimene mwaonetsera nthawi ino ndiyovuta mafumu ena akusokonezeka ndi dzodyaidya kusiya anthu awo akuvutika koma inuyo ni mafumu abwino kwambiri ine ndimakukondani kuchoka pansi pa mtima wanga mwavutika pamodzi ndi anthu anu ndipo mulowa nawo limodzi mboma pa 16 September anthu anuwa ambuye azikudalitsani mafumu amama kuno mwabwera mwamva kuyankhula kwa mfumu sindifuna kusiyana nawo chichewa mawu akulu amene ayankhula vuto lagona kuno kwambiri ndi vuto la njala kuno kuli njala ya zaoneni kuyambira nthawi ya cyclone Freddy mpaka na chaka chino anthu akhala opanda chiyembekezo kuno anthu adya chitedze kuno ena amati kalongonda koma pa kalongonda zinachoka tinafika pa chitedze choyabwa chija kumagaza chimenecho ndikumaphika kuti tipeze moyo kunoko panopa anthu akupulumukira chinangwa ngakhalenso chikungobedwa chifukwa cha mavuto amene achuluka chinangwacho chikatha sitikudziwa kuti tikulowera kuti anthu adya mango ophika chaka chathachi kuliyamba kuliphika mango lisanakhwime ndikulidya mpaka nakupsa kuti mwina tipeze moyo bomalo limene likulengeza kuti limapereka chimanga ife kuno timangoyimbidwa papepala chimangacho osabwera molongosoka tavutika kuno kwambiri koma ndithokoze Madam VP chifukwa choti manifesto anu amene mwapanga launch ndi a President Pompano ndasuzumiramo ine ndawerenga ndinachezera kuwerenga kuti ndipeze chosauza anthu kuno kumudzi chandisangalatsa kwambiri mwanena kuti profesa akubwera kudzatidyetsa mwatiuzanso kuti profesa akubwera kudzatipatsa fetereza wa makuponi bwana anthu amauzidwa kuti kuponi ili mu ID koma akapita ukaunika mu ID kuponi situlukamo nde manifesto yanu mwanena kuti tikubwerera ku system imene inayamba late bingu ya makuponi kuti munthu aziwerengera kuti kuponi yanga ili m'manja tithokoze kwambiri manifesto yanu a VP pamodzi ndi a president mwanenanso kuti mukuthetsa school fees ya ku secondary school zimakhala zovuta madamu kuti munthu alibe ngakhale beseni koma kuti apeze ndalama kukalipirira mwana sukulu osatheka iyayi makolo avutika kulipira mayeso kulipira ID kulipira chani koma president professor Sabina Muthalika kuti akusesa zonsezo secondary kulikhala ya ulele ngapale inu tife tikakhala kwathu kuno kwaphete mule timati mwayiwo mwayiwu umenewu ni mwayi wanzama ife tufuna adati abwere pa 16 September alowe mboma tije tikhute ana athu aphunzire fetereza tikhale naye tizilima shuga tizigula ana athu azidya phala la shuga phala la mchere tizichapa ndi sopo zimene tikufuna atu ife basitu zinazo timakhala manyado koma munthu ukakhala ni mgayiwa wako nyumba ndiwe dolo osati sodolo kamodzi koma dolo katatu ndikunama ine chakwera ataninu DPP oye wangane umbone kuti mulungu ngwa bwino mabibi yathu kuno ndifuna ndipereke report masiku apitawo kuno kunachitika ma primary elections madamu ino ndi constituency yoyamba
imene inapanga ma primary elections okongola kwambiri, ma primaries amtendere, opanda kuchingana, opanda kupingana, aliyense amayenda, aliyense amapanga kampeni. Ndipo tsiku la chisankho aliyense anauzidwa, ndipo tonse tinavomereza maeriya popanda kulimbana. Ndipo ground yake inali yomweyi imene tinakayima tinalipo anthu atatu. Ine madamu napeza 877 votes. Number 2 wanga anapeza 2 votes. Number 3 wanga anapeza 0 vote. Nimene anthuwa anandilemekezera ine kuno. Sine opambana, mawu onse amene ndimayankhula ndioti zikomo. Anandilemekeza, anandichotsera manyazi, zikanakhala zosakhala bwino kumbuyo kwanga kukhala kopanda munthu. Anthu inu ndithokoze pamaso pa VP-wa, zikomo kwambiri chifukwa cha ulemu umene munandichitira. Ambuye azikudalisani, ine ndipitiriza kutumikirani, ndipitiriza kukapukusa masuku kwa Profesa Asapita Mutharika kuti inu mudyerere. Komanso sipokhapo, dera lino linasankha mashado khasala. Tili ndi mashado khasala kuno tabalasa agenda. Tili ndi bambo Jere amene akuyimira Dzimbiri wodi kutsidya uko. Ajere takwezani manja kuti anthu akuoneni. Ameneyo ndi bambo Jere amene anawina ma primaries a DPP kuno ndipo tikuyenda nawo. Komanso tili ndi mayi na Malomba mtsikana wathu amene sanawina ma primaries athafa wodi dera linolo. Nda amene mtsikana wanu chifukwa cha nthawi sayankhula koma mudziwe kuti ndayimirira m'malo mwawo. Ife tikugwira ntchito ndipo pa 16 September anthu awo atiuza kuti salola kupanga mistake chifukwa ene mistake ayika mavuto a Malawi ena mavuto ena azaka zina 5. Nde ife tilolera timpasa chakwera tele mwina ifeyo kunokota manga ndipo tagwirizana. Mukamabwerera mukatithokozera president chifukwa chokuyika ninuyo pa mpando. Mayi ndi amene amadziwa mavuto a anthu. Mayi ndi amene amadziwa kuti anasana adye. Mayi ndi amene amadziwa kuti mwana watentha thupi. Mayi ndemwe athandiza bwana atu inuyo. Muzi wa mavuto athu ndipo muzi akumbutsa kuti ana muzi musizili bwino. Ambuye akudalitseni, tiupatsani support yonse tigwira nanu ntchito timaukondani. Kuno ali apa ni ma sisters yanu. Amavala ma t-shirt amene waolemba kuti amjeni ANSAH. Amakunyanira na anthu akuno kwambiri. Ambuye akudalitseni, Ambuye akudalitseni na VP yathu akumwera. Zikomo kwambiri nonse. Zikomo kwambiri. Olemekezeka MP yathu ambewu. Chala mwamba uko, chala mwamba. Apita woye. Mwaulemu ndikupaseni wa Vice President asani malo angapo kusogoloku kuti amayi wathu akawayankhulenso anthu a Vice President athu. Apita la becha loya. Apita la becha loya. Chala mwamba. Ndibweza so chala mwamba. Mtambanyama chala mwamba. Ndikufuna adada azoku kuti talandira kunoko a Vice President Dr. Jenny ANSAH. Chala mwamba. Chiti. Sisan. Chala mwamba. Chala navicha chiti. Nanga cha mwanamveka chiti. Muli bwanji nonse. Nene kuti muoseriwa. Mi ano kuoseriwa. Ndiliwoye. Nipeleke ulemu kwa a Vice President athu pa 16 September pano. Dr. Jenny ANSAH Senior Counsel ulemu wanu. Nipelekeso ulemu kwa kikundi cha usi RG watu ulemu wanu. Komanso National Organizing Secretary Pangolini ulemu wanu. Komanso a Director Amai, a Director Anyamata, komanso a District Governor atu akuno ndi executive yanu yonse, komanso constituency kuno. Timazuwa kuti ndi Cholo Tava. Sizwa kuti pano ndi bwanji. Cholo Tava songati.
Tiotavarezi ineyo ndiyankhula mwachidule chifukwa cha nthawi. Ndili woye amene akunena kuti pa 16 September Professor Arthur Peter Mutharika komanso Dr. Jenny ANSAH akhala pampando chalamwamba ndi amene akutiso chakwera achoke. Chakwera achoke sili kumufuna eti asowe eti chalamwamba ndiye ndikati chakwera uku chakwera achoke. Watipasa mavuto aliyese pano kokanga ndi chisiru eti azibambo akusowa chochita, amayi akusowa chochita, anyamata akusowa chochita chifukwa cha nkhani ya chakwera. Ndili woye utenga wanga nawu inu anthu akutyo thava ni makugomerani. Mwanimveti? Makugomerani. Choyamba makonda Professor Arthur Peter Mutharika. Chifukwa ngati pali ikosuwese yomwe Professor Arthur Peter Mutharika amadalira ndi cholo thava. Mwamvatweti? Mukuziwa kuti Professor Arthur Peter Mutharika pakwawo ndi pano patili pano eti. Sicho kodi? Anaphunzira pano tweti. Ndipoye. Ndiye ineyo ndimakugomerani chifukwa makonda Professor Arthur Peter Mutharika. Sicho kodi eti. Komanso ndimakugomerani matha kusankha MP. Sicho kodi? Ngatitu pali MP wachisanzo Malawi muno. Komanso kuchipani kwathu ndi mayi Mere Navicha. Ndi mayi osaopa eti iye mweso amaziwa chochita amene akuziwa mavuto anu kuno mmamva to mavuto atu ku parliament uku. Amuna ena akuopa mayi Navicha amayima eti ndiye ndimakugomerani chimenecho. Komanso sipokhapo yayi mmasankha okongola eti ndi mtima omwe eti kaya nditu mmaziwa kusankha ndi MP wachisanzo oti sitikukayikaso kuno anena kale pa yanawina landslide awinaso landslide chonje awinaso landslide chonje kodedi ndimakugomerani. Komanso ndikuziwa makhansala athu awiri aja namba kuti ajere komanso na malomba. Sicho kodi? Tipange suti jekete Professor Arthur Peter Mutharika. Sicho kodi? Shati yake ndi MP watu Mere Navicha. Pomwe trouser imakhala mendo wireti makhansala athu awiri na malomba komanso ajere. Sichoncho eti tikangotero ndiye kuti tasankha suti. Ndiye kuti chitukuko chizingovumba kuno kutyolo thava. Ndili oye ndikuti tikangopanga suti kuno Professor Arthur Peter Mutharika ngati president wathu komanso mayi Navicha komanso makhansala athu ndiye kuti kunoko chitukuko chizingobwera. Ndili oye mukangotero ndiye kuti mavuto athu aja atha. Chifukwa Professor Arthur Peter Mutharika akuziwa kuti kunoko mukuvutika ninjala kunoko. Anakunamizani muzidya katatu. Mukudya katatu inu? Chinangwa kuno kulibe. Nthochiso zinatha. Tikusowa chochita. Ndiye tikangosankha Professor Arthur Peter Mutharika choyambilira akuna kutafuna kule chimanga. Tikhale mahadi make mwathu komanso kuyene farae. Tikumvana eti? Muniwa pamadhene eti? Miyano to ni mwaninyi miyano. Ndikunena kwa abale anga kuno. Kutyolo. Munimva eti?
tisapange mistake. Choyamba atesa njala. Komanso fertilizer yamene tikulephera kugula uja tiyamba kugula pa September pomwe pano. Pa September pomwe pano. Sizakaleso iyayi. Profesa akanena chimatani osati waboza mbusa waboza amene ali pano. Komanso akunena kuti tikangosaka profesa atapita Mtharika school fees yatha. Ku primary school, ku secondary school. Fee za manebu zatha. Za national ID zatani zatha. Komanso ngongoli anyamata komanso amayi. Ndiriwoye kusuwese ina liyonse izikandi 100 million ya anyamata ndi 100 million ya azimayi. Yoti tiyambe kutakata etu. Tiyambe kutakata. Komanso kusuwese liyonse 1 billion Malawi kwacha ya chitukuko. Ndiriwoye ndi abale yanga tingataye omweta mene tavutikira muja zikasankhe zina ndiye kunoko anena kale kuti chikangawa isatapeze ngakhale vote ingale imodzi. Tikuizana komanso posiriza ndifuna ndi athokoza president athu potisankhira mayi ozindikira ophunzira komanso oziwa kuyendesa ziko Dr. Jane ANSAH amene athandizane ndi a president athu kutukula ziko lino. Tikuthokozeni mayi kuti president wathu anakusankhani ifeyo ngati kuno kumwera, ineyo ngati vice president komanso a regional governor ndi timu yathu yonse tikusapotani. Tiyende nanu limodzi kuti tikafike pa 16 September pamene mukakhale vice president wa ziko lino. Ndiwathokozeso mafumu mene anenera mayi Navicha amene tikuyenda nanu limodzi. Ndikuziwa Chakwera akukupasani nsuzulo akupereka ma 50,000 nsuzulo mauziwa kuti basi mukusiyana ndiye Chakwera akupereka 50,000 ya nsuzulo. Musakopeke chifukwa cha 50,000. Anthu amene akuvutikawa ndi yanu, ndi zukulu zanu, achachi mwene athuwa tiyenda ateteze. Kuthokozeni mafumu athu akunopo. Ngati pali ena amene akupita dera lina tawunikire mwina nthawi zina atutokhawa nkulu osaziwa eti. Koma chifukwa mene zikoli ungakapite kwa Chakwera, ungakapite kwa MCP ayi. Ndiye chifukwa cha nthawi mayi takulandirani pano pa Ntambanyama. Uno ndi kuchipinda kwa DPP. Aliyense amene mukumona pano ndi wa DPP. Palibenso chipandi china. Onse pano ndi DPP sichocho eti. Ndiye takulandirani. Ayankhuleni anthu anu. Asimikizireni kuti mavuto awo atha pa 16 September. Ndi mawu amenewa ndi ulemu wonse ndikupempheni a vice president athu apa 16 September Dr. Jane ANSAH Senior Counsel ulemu wanu mutiyankhulire anthu aku Ntambanyama.
DPP oye! DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! My Jenny ANSAH oye! VP South Bambo Mwanamveka oye! Regional Governor oye! National Director of Women, my NAVICHA oye! Director of Women South, my Maria oye! Tose oye! Mafumu atu oye! Anyamata oye! Amai oye! Ulemu kwa VP South, Honorable Mwanamveka. Ulemu wa National Director for Women, Honorable Mary NAVICHA. Ulemu kwa Regional Governor, Honorable Mchacha. Ulemu DPP oye! Ulemu kwa mafumu atu ose. Ine ndabwera pano kunena kuti ndidzakumasulireni chithumba chachichitukuko chimene a professor atikonzera ife akuno komanso Malawi yonse ino. Choyamba tithokoze adadi kunena kuti anandisankha ine kuti ndikhale ndithandizane nawo pa zintchito za kudziko kuno. Komanso ineyo ndinakakhala wodabwa panakakhala kuti zinthu sizilidere kuno pa zinthu ziwiri. Ine ndiwona chapa ndicho ndisangalatsa kwambiri kuti ndafika pa sukulu imene adadi anaphunzirapo. Kachiwiri ndikuthokoza chifukwa cha Honorable Mary NAVICHA. Ndinakakhala wodabwa chifukwa kuno ndinu odalitsika kukhala ndi mayi ngati Honorable NAVICHA. Ndi mayi amene salola kunena kuti azimayi atengedwere kuntoso. Ataona achikangawa akupanga zobaboma lija kundizunza ine, iwo sanakhale pasi pamodzi ndi mayi Seudi Waiti analira kukandichita defendi. Sanaope mikwingwirima ya nthawi imeneyo. Anatsogozedwa ndithu ndi Mulungu. Timayimba ambuye menyereni nkhondo menyereni nkhondo mbuye menyereni nkhondo ambuye patoka sitingata tikavana alindizi dazoma mbuye menyereni nkhondo DPP oye! Ambuye anandimenyera nkhondo kudzera kwa amayi awa ndi azimayi nonse zikomo.
pano ndikutambasulireni chitukuko chimene a profesa akonzera kudera kuno koma Malawi yonse ino. Tamvatu amfumu anena za njala, kunena kuti palivena akuluakulu amene olomkukwawa komwe kuti adzafike pano akanika chifukwa cha njala. Mu manifesto ya DPP ikuyankhula ndi anthu okalamba, muli zinthu za anthu aulumala, muli zinthu za azimayi, za amayi, ndi za achinyamata onse. Akonza kale, ndi chifukwa chake aona kuti si zinthu kuti ndalama za dziko lino zikhale kulilongwe ku Capitol Hill, koma ndalamazo azigawe ku constituency ina iliyonse m'Malawi muno. Zakhazikitsidwa, zolembedwa, zosindikiza ndi zosayina zikungodikira nyengo kuti zonse zaumwe a profesa azikwaniritse. Tikunena ta profesa, timanena kuti ulidere kulinga utayenda naye. Kodi sitinayende nawo a profesa ndikuona zintchito zawo ku Malawi kuno. Wina ngobwera sanayendetse koboma ali tunya. Kodi angazithe? Sitaziona kale kuti Malawi idatenga munthu wakuchipiko ogulitsa shuga kumuyika mboma. Kodi watha bomalo kuliyendetsa? Kumutenga munthu amene akudziwa, amene ali ndi CV chonenepa ngati a profesa, zinthu Malawi muno, kusowa kwa chakudya, kusowa feteleza, kusowa petulo, kusowa china chilichonse ndi mbiri yakale. DPP woye! Kodi Malawi muno dzaka 5 dzapitazi ndi dzaka zokhazi Malawi muno kunakhala namondwe? Koma alipo wena akamaka kupanda kubereka nkumati ine nyumba musindi kubereka kwa machifukwa cha ucho. Kumangoti izi zavuta chifukwa cha namondo wa Fred. Izi zavuta chifukwa cha COVID. Kwani COVID iyo a profesa alipa kunalibe COVID? Diba a profesa potuluka mboma kwani sana siye chakudya? Kwani COVID iyo anabwera ku Malawi kokhakuno? Kwani nkhondo ya ku Ukraine ikuchita effect ku Malawi kokhakuno? Komwe kuli nkhondoko adatilumizira ife chakudya kuno. Iwo akumenyedwa nkhondo, koma akuno akuti ife tikuvutika, ife sitingathe chifukwa cha nkhondo yakutalitali uko. Zaona zimenezo kulephera kumangonena mabodza, ndidzapanga chakuti, kwani mukudya katatu? Kwani feteleze wa 4,000 muli naye? Kumaona atu zinthuzi, kumatenga anthu achilungamo amene amati ndikachita chakuti amachita chomwecho. Munthu watinamiza dzaka 5 mabodza kwadanganene chachilungamo.
akuzani kuti yayi kaberekeni ndikupatsani 5,500 zoona zimenezo. DPP oye, tisatengeke ndi maloto achumba. DPP oye, ndiyetu kumemani nonse, ndikuti tukumemani kwa masiku kumemani kwa makukumbutsani mwachikhalidwe chanu chokonda APM adadi. Kuti pakangofika pa 16 September tonse tiyeni tikavote, kukaona chimanga nkhope ya adadi kukangoti chongu. Kumalawi kuno watu wakufuna ndani Profesa Mutharika. Kumalawi kuno watu wakufuna ndani Profesa Mutharika. Kukwera kufuna Abita. Magadi ya kufuna Abita. Voti Abita. Ukono wakufuna Abita. Kumawa kufuna Abita. Voti Abita. DPP oye, ndiye mukakaona so chimanga folo ndi nkhope ya Honorable Mai Navicha kukangoti chongu. Mukaonanso pamakansela athu ajele ndi amayi aja kukangoti chongu. Mukaterotu mwapasa mphamvu a profesa iwe akakhala muboma, ndipo mubomamo china chilichonse chimene chili manifesto chikwaniritsidwa. Ine ndikungoti pa 16 kapangeni zothekera, osatengeka ndi zavula zachiwawa. Ife ndife anthu okonda chitukuko, osati chithandizo koma chitukuko. Chitukuko chimakhalitsa, chithandizotu ncha nthawi ya dzidzidzi. Nangati pakhala ndi zinthu za dzidzidzi chaka chonse. Chaka chonse timafuna chitukuko, chitukuko, chitukuko. DPP oye! Ndiye ine ndifuna kuti ndithokoze kunena kuti mwandilandira, mwaonetsa chikondi chanu. Ine ndikuti zikomo. Komanso kwakukulu ndithokoze onse amene akonza msonkhano uno. A VP aku South amwanamveka ndikuthokozani. RG ndikuthokozani. National Director Women ndikuthokozani. A Regional Director of Women ndikuthokozani. Akalulwa Director Youth ndikuthokozani. Ndi komiti yonse. Komanso kwakukulu ndisayiwale mafumu athu, mwatilemekeza, mwakhala nafe, mwatipatsa mphamvu. Tikudziwa kuti inu mafumu simuvota, koma voti ili mumtima. Anthu anu akamakhala kuti alibe chakudya, mumakhala mukuti kodi ngwira mtengo wanji, kodi anthu akandifera ndichitanji. Fumu yopanda vanthu singakhale fumu. Inuyo kuti mukhale fumu, anthu ana akavote bwino, inunso mukavote mwanzeru kuti anthu adye, akhale ndi mphamvu, akhale ndi moyo. DPP oye! Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.